I lenei taeao manino, taeao totoa, aemaise foi o se taeao ma se aso matagofie ua foai mai e le Atua o Sapaota i le folauga a oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Se ua faamalo le folau manuia Samoa, ua faamalo le pale, faamalo le tauatai, faafetai i le tapuaiga. Ae i lenei taeao totoa ma lenei taeao manino Samoa e le atunuu pele, foi le viiga o le Atua o Sapaota. Ua le gata ua ia fanua le alafai mai o le soifua folau o Samoa mai le pogisa, le pouliuli ua mavae atu, ae ua alafai mai foi Samoa potopoto i tala o le leo malie. Lenei la taeao Samoa e le atunuu pele se afifio maia, tala mai aao i le paia o oe Samoa potopoto i le Maota nei. Toso le tafala, se i molitai atu i lau tapuai faafogafoga se motugaafa aemaise foi o le taumulimuli, o le sailiiliga, o le tapuaiga, lele sa e po ai le fala ma e ula le iula, aua lava upufai o le ta atunuu ma le ta Malo. E ui ina e aitaumalele, e ui foi ina ou nofo i fafo o Samoa, ae o lo o susue pea le faamalama o le Isaraelu, le Samoa a le Atua, i lo outou paia ma lo outou mamalu, o tatou tilotilo i le tatou tapuaiga, i lo ta tofi na aumai e le Atua o Sapaota ia te oe ma Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ioe. Samoa e le atunuu pele, a Afai tatou te talisapaia le filemu o le Atua, tatou talisapaia le olioli o le fiafia, e ao lava ona tatou faamua, tatou saasaa, tatou sisiva, tatou faipasoa. Aua foi ua faia e le Atua vavega i lo outou soifua ma lou ola. O le auga lena o aute i le taeao lenei Samoa ua e tagai ane ai i tulaga e pei ona i ai ia le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago aua lava lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame e faifaipea. A ua togi i fafo le faamasinoga a le ta atunuu Samoa e E tagivale sa fetagisi ai fetalaiga ia Samau o le sa momoe i lalo o le fua a le Heropipi ma le Heropipi ona o le faiga filifiliga ma le faiga palota laitiiti a Vaimauga le 3. Ae ua suipi. Ua suipi le afioga ia Lautimuia Uelese Afoa Vaai. Wow! Ae a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? O se tala leo malie i le taeao liugalua lenei i le ta polokalame Samoa e, ia, e tusa ma le tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa le ta polokalame. O le a oo i ai se faamatalaga Papalii mulimuli mai, tulaga e pei ona faailoa ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei i totonu o le ta atunuu pele o Samoa. Oi. A lenei taeao Samoa i le atunuu pele tau lava se i oo se faamatalaga a le ta polokalame aua foi lau sila maimoa ma lau sila tapuai, leaga o lea ou te nofo i totonu o Niu Sila, o lou aiga lona lua, o lou atunuu, o lou nuu. Aemaise foi o upu fai o lenei faigamalo i aga faapolokiki. Atonu e le o toe po malae Samoa e ma le tapuai faafogafoga i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, le anoanoai o ta tagata ua avea Aotearoa, ioe, ma o latou aiga, nuu, itumalo, atunuu e alaalatai ai ma papaaao ai ona o le sailiga a Malo. O Oketopa i le tausaga lenei o le a faataunuuina ai le faiga filifiliga a lenei atunuu se i saili foi se gafa o le fale i tulaga po o ai o le a tulai mai e taitaia ia le atunuu o Niu Sila i upu fai o Malo. I le taimi nei o lo o faapena ona tulai mai ai pea le Vaega Faaupufai a le Leipa i le kapiteneina o le atunuu i le vaitau lenei. A i le taumulimuli ma le matamata a le ta polokalame i upufai o lenei atunuu Samoa e o Niu Sila, e malie le tosogamaea ua oo i ai ia le vevela foi o upufai ia aua lava le sailiga o se Vaega Faaupufai o le a tulai mai e tauaveina Aotearoa i le paeaiga o lenei o le a alo atu i ai i le isi 3 tausaga, lea o le a faataunuuina ai le faiga filifiliga ma le faiga palota tele a Niu Sila ia Oketopa o le tausaga lenei. Ae ua ou manatu se i oo i ai se faamatalaga o le ta polokalame, ona e mafua i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai aemaise o le anoanoai o toatuga o mala faalenatura na aafia ai Niu Sila aemaise foi sausaua ai ina ua tulai mai ia se tasi foi o tausala ma avea ma Palemia o Niu Sila i le paeaiga lava lenei ia le tausala ia Jacinta, faamavae o ia. Ioe, ua faamavae foi ia nisi o sui matutua, sui sinia o le Vaega Faaupufai a le Leipa sa tulai mai i le tele o tausaga, ae a le Afioga i le Saoalii ia Sua William Sua ma isi. Ioe. Ae i le avatū ma le aumai i le tilotilo ma le matamata i le vaitau lenei Samoa, sa ou taumulimuli i fuainumela i finagalo o le paia ma le mamalu o Niu Sila. Na ou matauina ai ua alu ae lava i luga tulaga e pei ona agai i ai le lagolagosua a tagata i le Vaega Faaupufai a le National. O le upu tautino lea. Ae i le vaiaso Sa lenei Samoa e a o tulaga o lo o i ai le fetosoaina ma le tosogamaea i tulaga e pei ona i ai le va o le Leipa ma le National, na ou ata ai. Na mafua ona ou ata Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. A, e foliga mai le tuuga i le faigamea i le tai i alogavaa o lo o fai i vaega faaupufai tetele e lua i totonu o le atunuu lenei, ua toe sosolo mai le taumua a le Vaega Faaupufai a le Leipa i luma. Ua i ai le mea sese ua tupu i la'u lea matamata ma la'u maitau. Ua le manatu le Alii Taitai o lo o tauaveina le Vaega Faaupufai a le National i le taimi lenei latou te tutū faatasi pe galulue faatasi foi, ia, ma le Vaega Faaupufai a Tagata Fenua, le Maori Party. Ioe. Ua tautino e latou te le galulue faatasi. Ua omai tulaga e pei ona sa tupu i totonu o le Maota Fono i Wellington ma isi lava vaega e pei ona tulai mai ai i latou o lo o tulai mai i le Vaega Faaupufai a Tagata Fenua po o Maori i totonu o le Palemene o Samoa e fai ma alofaga. O le upu tautino lea. Ioe. E tele mea ua manatu i ai le vaega a le National pe afai latou te tulai mai, fai le vaega faapaaga ma le Act. Tama lea o Simoa e le se tamai mea lava Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua le gata ua manatu le Vaega Faaupufai a le Act lea o lo o faapena ona limatamatau i ai ia le National i totonu o Niu Sila i le taimi lenei, a oo ona tulai mai e i ai le pili latou te faatuina, a, ia matua fau falepuipui. Ioe. Ave le avanoa ia matua fau toese ma nofoaga e agai ai le paia ma le mamalu o le atunuu nei. Aisea? E foliga mai le anofale i le tilotilo o Papalii i le tamapaua ae le polago i lea lava laumanuia Samoa. O se mea malie. O se mea malie le tulai mai ona taumafai lea e foliga mai ia tala'u uma tagata i totonu o le falepuipui. E e malie tele le matamata a papae. Ae o lea ua tautino le o lo o taitai i le Vaega Faaupufai a le National Samoa, a, fafo ma le mafala le Vaega Faaupufai a Maori. I o latou tulai mai ma o latou tu faatasi ma le Vaega Faaupufai a le Act. Ae a le New Zealand First? O lo o fesiligia po o fea o lafi mai ai le toeaina o toeaiina. Ia, le toeaina o toeaiina o upufai ma le polokiki i totonu o le atunuu lenei. Ia, le tamaula lea o Winston Peter. A. A o le uiga o le faamatalaga a Papalii i le taumulimuli ma le auvatu, o lo o i ina le tofa, le moe i le filifiliga ma le sailiga malo a oe le Samoa, pei o Papalii i le Tamapaua ae le Pola. Talu ona ou taunuu i totonu o le atunuu lenei Samoa e le i aveesea lau lagolagosua. O lau palota e tuuina lava i le Vaega Faaupufai a le Lepa ma o le upu tautino. E le tauauinauina foi e Papalii le tamapaua ae le polago le finagalo o Samoa potopoto. Ae o le tatou filifiliga sao ma le amiotonu po o fea tonu e i ai se faigamalo se Vaega Faaupufai e tulai mai e talisapaia oe ma Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Ua tele mea ua faatino talu ona tulai mai i le Vaega Faaupufai a le Lepa. A o avea foi se tasi foi o toe ulutaia o tausala o le atunuu lenei ia Elena, na tu ma savali faatoese ia Samoa, ona o mea sa fai e taitai o le National. Tulai mai foi ia le tausala ia Jacinta, tu ma savali faatoese ia Samoa, ona o mea sa fai e le National. Pau lava ia o mea tetele i le matamata ma le tilotilo o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua ou manatu ai e faaleo se tuumumusu aua lava le fetosoaina faapautolo o loi o finagalo o tatou tagata i totonu o Aotearoa nei. Tatou te le fesiligia le anoanoai o fuafuaga fai a Taitai ma le Faigamalo a Niu Sila mo le lumanai manuia o tatou tagata. Tatou te le fesiligia foi le tulaga e pei ona i ai le tau o le soifuaga i le vaitau lenei, leaga e tele mea sa tutupu, amata mai lava i le Koviti-19, talofa i lolovaiga, aafia ai le tele o pitonuu e oo mai lava i le taeao liugalua lenei. O lo o i ai pea le anoanoai o tulaga le mautonu i le paia ma le mamalu o tagatanuu o Niu Sila. Tau o le soifuaga seia oo mai lava i le anoanoai o mea uma. A o le fesili, o ai tatou te lagolagoina oe le tagata faatauvaa? Oe le tagata sa e saili malo mai i le atunuu lenei? Aua lava se lumanai o oe, le aiga, o fanau, le galuega paia a le Atua i so o se Ekalesia. Ae a le tapuaiga i fanua, i tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu pele o Samoa ma le ta maa ma le ta sao o lo o lafo. E faapena uiga o le taaloga. A i le vaiaso Sa lenei Samoa e i le tilotilo ma le matamata a Papalii i le tosagamea a vaega tetele nei e lua, le Labour ma le Vaega Faaupufai a le National, a ua amata ona mamulu le maea agai i le faigamalo o lo o tulai mai nei, ona o tulaga ua vaai ai le mea tau o le faailogalanu, faailoga tagata e le vaega a le National Party. Umi le taimi. O lenei faatoa tatou i ai Samoa i le masina lima. O lo o tulituli ma tagauina pea tulaga e pei ona i ai ia le sailiiliga ma le filiga i tulaga e pei ona i ai upufai o le Malo o Niu Sila. Ioe. A tai ai lava i tulaga e pei ona i ai upufai o Malo, o mea o lo o tutupu i le tulai mai o taitai o atunuu, Ae o se mataupu o lo o laualuga i le matamata ma le taumulimuli a le Tamapaua ae le polago ma le ta polokalame Samoa e, aua lava le tapuaiga i fanua. O lo o tapisa o tatou tagata ona o tulaga e pei ona malaga mai ai le vaa lea mai Amerika Samoa. Na taua ai se tasi o faipisinisi le susuga ia Papalii Laulii Alofa o ia lea e ona le vaa. Malaga mai, agai mai i Tumua, toe foi i Savaii, lau ese le uta. Tuu mai Apia i le uafu, toe faamamulu le vaa, tofa soifua, afifio ia. Ioe, leaga e faigata o outou e maualuga la outou tālā Amerika. Ae o tulaga nei Samoa e ua matauina ai ia le va nonofo i lana Afioga i le Alii Minisita o Faasalalauga, Faamatalaga, Fesootaiga o le ta atunuu, o ia foi o le Minisita o le Au Tusitala ma le Au Faasalalau a Samoa, le Afioga ia Toelupe Onesemo. Ua tuuina atu le lui a le Faalapotopotoga o Tusitala o le ta atunuu le JAWS i lana Afioga i le Alii Minisita, a, sega, faatoese. Ona o tulaga e pei ona i ai se tasi o tausala tusitala mai le nusipepa e tasi i le ta atunuu le Samoa Observer, na i ai i lona ofisa, taofiofi ai mo le 2 itula. Ona o le mataupu lava e agai i le vaa a le susuga ia Papalii i Laulii Alofa, le faipisinisi maoae i totonu o Amerika Samoa, na malaga mai faasolitulafono ma sopoia le gataifale ma eleele o Samoa i Sisifo. Ioe. Ae mo Papalii o se tagata fai polokalame, sa avea o se tagata tusitala, e taumulimuli lava i le avatū ma le aumai i le fia o tausaga. E tasi lava le manaoga o le ta polokalame i lana afioga i le alii Minisita. Faatoese. Ioe. O so o se tusitala ma so o se aufaasalalau e agai atu i tulaga e pei ona i ai taitai o le ta atunuu, e o le faigofie ia. Po o le a lava le ituaiga fesili i so o se mataupu ogaoga Samoa, e lua lava mea, yes or no, or no comment. Faigofie. Ae o le faafefe ma tulaga e pei ona momoli ai se lagona ua le gata o le faletua o le afioga i le Minisita lenei Samoa, a o ia o le Minisita o le Autusitala ma le Aufaasalalau o le ta atunuu, ona o le mataupu lenei. Faafefe ai i tulaga a o le a velo oe i le Tulafono, o le a sue le nusipepa, o le a sue le tusitala. Talofa, aisea? Aisea ua fetosoa'i ai i le mamao o tulaga o le mataupu? Ae na agai atu le tausala e fai le galuega faatusitala. Mafua i se? Leaga e tasi lea pou e fa i ai pou o so o se faigamalo faatemokalasi, pulega i le vaitau lenei o lo o i ai le ta atunuu o Samoa. Le au tusitala ma le au faasalalau. Ai le avatū ma le aumai i le faalogologo o le taumulimuli ua le gata i le aafia o le afioga i le alii Minisita, le afioga ia Toelupe i tulaga e pei ona manaomia ai, o lo o tetee o ia. Manaia, vai o le faigofie, tetee. Uma. Ae afai e aafia ai lona faletua, aafia ai se leoleo, e i ai le, le, le sootaga ma lana afioga i le Minisita, sole, sugai. E leai, o lo o i ai le tapuaiga matamata nonofo a le atunuu ma e o lo o faifai ai, tulou lau faafogafoga Samoa, e matamata atu. Ioe, e matamata atu i la outou gaioiga i so o se ituaiga mea e tou te saasaa ai ma saunoa ai. A ua mafua ona oo i ai se faamatalaga papale, leaga e matau atu i le mataupu lenei, ua fetogiai faasoia tuaoi. Leaga e aafia ai le Matagaluega o Leoleo ma le Afioga i le Minisita o Leoleo i tulaga o le latou foi matafaioi o le puipuiga o le saogalemu o tatou tagata. E aafia ai le Minisita o Tiute ma Tupe Maua a le ta atunuu. Leaga o le latou foi lea matafaioi. E oo lava i le va i fafo o le ta atunuu ma so o se mea. A o le fesili tele lena, o ai? O ai e ona le faatonuga? Tuu le vaa e foi. A ua taunuu upu. Muamua ta le aufai. Taumamafa ma ai. Ae faatoa faanoi mulimuli. O le mea malie lea i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei Samoa e faataata lafoga. Leaga i le taumulimuli a Papalii i le mataupu lenei, pei lava ona taua se atugaluga o le ta polokalame Samoa. E masalomia fualaau faasaina, e masalomia auupega malolosi. I le vaa lenei, o le upu tautino lea a le ta polokalame. Aua foi e le i ai se suesuega. Afai o ni pusa mulipipi, pusi o nisi ituaiga taumafa eseese, tatou te le iloa po o ni mulipipi, ioe, po o ni poloka aisa, po o ni aupega. Leaga e le i ai se sailiiliga ma le suesuega o le Matagaluega o Tiute o lo o fetosoa'i i le tilotilo ma le matamata. Faafetai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia Samoa. Ua tautino le solo o le tausala. O tatou ua sese. Sa tatau ona loka loka ma le auvaa. Ae o le mea malie lena i le mataupu. Ua fetogiai faasoi atuaoi. Pe a oo ina fesiligia ua le gata i le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui o le ta atunuu, ma isi tagata maualuluga ma taitai o le ta atunuu, ua le iloa. Kusi le lima i o. Ioe. Kusi le lima i i. Aua le tusia outou aao. Leaga e paia ai outou fofoga. Si ota lima lava e toe paia ai si ota mata. Ae i le mataupu lenei i tulaga e pei ona taumulimuli i ai Papalii i le tamapaua ae le polago, ou te lagolagoina le finagalo o le Peresetene o Tusitala ma le au faasalalau a le ta atunuu i Samoa. Lau Afioga i le alii Minisita o Faasalalauga, Faamatalaga, Fesootaiga, lau Afioga Toelupe Onesemo, Fai sau faatoesega. Ioe. Fai se faatoesega. E taua le galuega a le au tusitala e logologo puialiiina ai le tapuaiga a Samoa ma le faafofoga a Samoa i mea o lo o tutupu, ua tutupu, ma o le a tutupu i lo ta atunuu pele, e pele ia te oe, pele ia i matou uma. Ioe. O le lu'i a Papalii, faigofie. Aisea ua e manatu ai o le a tuu le mataupu i le Tulafono? Tasi lava le mea e ala ai ona tuu le mataupu i le Tulafono. Ua tauleagaina le suafa. Ae o le Tulafono e puipuia ai le tauleagaina o le suafa i mataupu faapenei. Ae o le Tulafono foi e sulufai ai le tagata e puipuia ai lona tamaaliiaga i le sao, le moni ma le sese. Ae o le fesili, ua tupu? Ua i ai se mea faapea ua tupu? I le mataupu lenei Samoa e pei ona faailoa ai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi lea o lo o tuualaga ma ia faapea mai o ia lava le taitai o le HRPP. Ioe. Ua faailoa ai e le susuga ia Tuilaepa lana faafetai i le tofa i le Tamaitai Palemia, i le tautino o tulaga e pei ona i ai le vaa lenei, sa tatau ona loka, loka ma le auvaa. Ua faailoa foi e le Susuga ia Tuilaepa e ao ona i ai se komisi e tofia e le ta faigamalo e suesueina le mataupu lenei leaga e le itiiti. E taua le komisi i lo o le sailiiliga ma le faataliga a se lipoti a le Ofisa o Leoleo, o le upu tautino lena. E taua le finagalo o Tuilaepa ua faailoa, fai se komisi suesue. O le komisi suesue e tutoatasi ma lana sailiiliga. Ae o tulaga e pei ona i ai finagalo o le tatou Taitai, e Afioga i le Tamaitai Palemia, ua tuuina atu le avea'i i malu o le ta atunuu, i leoleo o le ta atunuu, le Matagaluega o Leoleo, ia vave le sailiiliga ma aumai se lipoti. E taua le Komisi. Aua foi o le Komisi tatou te iloa ai le tonu ma le amiotonu, le sao ma le saoga o mea uma. O le taumulimuli lena. O le tapuaiga foi lena a Samoa potopoto. Ua toe faamanatu ai e le Susuga ia Tuilaepa i lana faatalanoaga ma le au tusitala masani i si ona apitaga ma si ona nofoaga. O lo o i ai lona pou moomoo ma lona pou folofolo i Petesa. I le aso ananafi i Samoa, ua ia toe faamanatu ai le vaitau o le HRPP a o tulai mai o ia e avea ma taitai o le atunuu. Na le gata ina malaga atu ai le tatou vaa, le sala masina i, i Amerika Samoa. Loka ai Amerika Samoa ona o tulaga sa i ai le AVA. Totogi e le ta atunuu le 20,000 Amerika faatoa mafai ona toe tuu mai le tatou vaa. Vai le manaia. Toe taua ai e le Susuga ia Tuilaepa i le mataupu lava o tulai mai e avea ma taitai le malaga atu o le vaa o le puipuiga a le ta atunuu, le vaa o leoleo. Foi mai le vaa, foi mai ma fana. O le a le mea na tupu? Na fai le Komisi Suesue. Ioe ai i le Kapeteni leoleo o ia sa faafoeina le vaa lenei. O fana na ia. Ae lafi ai le Komesina o Leoleo i lea vaitau. O le upu tautino. Lafi ai le Komesina o Leoleo. Ae amo toatasi e le Kapeteni. Ia ma faapena ona aveese ai tulaga o lona tulaga kapeteni. Mai le manaia o lea faaiuga. Sa tatau ona faapena tulaga e pei ona i ai le vaa lenei a le susuga i le Palemia. Le fai pisinisi, mau mea o lo o alaala ma saofai i totonu o Amerika Samoa. O ai e tuuaia? O ai tatou te tuuaia i le mataupu lenei? Talofa e! Pei lava ona tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa. Ua lau i aisa le ta atunuu, fualaau faasaina. Ua lalau foi le ta atunuu Samoa i le anoanoai o aupega e le faatagaina i totonu o Samoa. O le faga umi, o le faga puupuu. Ia, o le faga o komiti, e i ai ma pomu. O le mea malie lea. O le mea malie lea i le tilotilo o Papalii i le tamapaua ae le pola i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. Ae o le tufono ma le galuega faatusitala ma le galuega faasalalau ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le pola. To le pulou. To le pulou i le afafine, i le tausala, le tusitala e toa. Ou te faaalo foi i le faalapotopotoga a le au tusitala a le ta atunuu ma le Peresetene ua tulai mai. Aua le foi le upu. I so o se galuega faatusitala, so o se galuega faasalalau Samoa e ma le atunuu pele, ua le gata i Samoa, o atunuu nei ma atunuu i fafo, ua aafia le soifua, le ola, ua oo lava ina tagata valeina i latou e totoa i le galuega lenei, ona o le tautala i le amiotonu, faailoa le amiotonu, fusu i le amiotonu, ioe, taaalo i le amiotonu, e faailoa mea ua tutupu, mea o le a tutupu, ma mea ua folifoli mai o le a tutupu Samoa. Lau Afioga i le Minisita, o faasalalauga, o faamatalaga, o faamaumauga ma so o se mea i totonu o le ta atunuu, lau Afioga Toelupe, o le tuualalo ma le tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le polago, faatoese. Ioe, faatoese. Malie lau Afioga, faatoese le tusitala. End story. Ioe, e ao ona e faatoese. Ae i le faigamalo na filifilia e Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le toe fesiligia. E le fesiligia foi e le polokalame a Papalii le Tamapaua ae le polago le maualuga o lo outou tulai mai i le matimatiina o galuega faatino o lo o faafoe ai e le faigamalo le lumanai manuia o Samoa. E le fesiligia. E le fesiligia. Ae i le tuumumusu ma se faaoloolomatau a le ta polokalame Samoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, toatele, ae toatele sui lelei o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E i ai le tomai, e popoto, e i ai le tofa, ma le tofa alofa. Ioe. A ua silafia e lau Afioga o i ai ni Minisita o faaletonu, toe omai nonofo atu i lalo, omai e saofai atu i tua, toe totofi nisi laau, ioe, nisi laau o le faatoaga, totofi e omai e fai le galuega i le tonu ma le amiotonu. Leaga e asa faiva ae le asa masalo. I tupu a i mataupu ma nei mea ua tutupu mai, ae ua see, ua aituagalu ia tulaga e pei ona i ai le faigamalo na filifilia e le atunuu. Faamanuia mai ai le Atua o Sapaota, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fai se tatou komisi suesue. Fai le komisi suesue o le mataupu lenei. Ae fai mai lava le autu o le lauga Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa i le taeao liugalua lenei ma le ta mafutaga le aso 12 lenei o lenei foi masina lona lima 2023. A! Ua e laitiiti e ke aumai tuaau. Ke aumai tuaau i le mea lea na togi i ai ananei i le taeao e le Afioga i Faamasino o le ta atunuu le mataupu, le tagi a le fetalaiga ia Sagau, Timani, ma le Hero Pipi, agai atu i le sui na filifilia. Tulai mai, lakalaka i le 500 palota na va ai, ina ua tasi i ai le filifiliga a Vaimauga le 3. Lau Afioga Lautimuia Uelese Vaai, o oe o le matou sui faipule. Tulai mai. Ia. Ae le i, e le i moemoenoa ai le Hero PP aemaise lava le Failautusi. Ae, le ulupoo lea o Limogi ma le vaega e oo lava ia Papasitoi. Sa mau oso i luga o le fua, tagi. Momoli le mataupu ona o tulaga o le faatosinaga. Ua aumai le tali manino i tulaga o le mataupu lenei, ua manumalo, ua suipi, e leai se mea o aafia ai. Le sui sa filifilia e Vaimauga le 3, le Afioga ia Lautimuia. E le fesiligia le aganuu i le va nonofo ma le va tapuia. Tulaga e pei ona i ai le faaaloalo i le faaaloalo. Na faatinoina e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, leaga o le tu lea ma le agaifanua a le tatou. Le va nonofo lea. Le va nonofo lea. Tamai mea lava sa tali atu ai lana Afioga i le Taitai po o lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Vaega Faaupufai e talamasinē ai le faaaloalo maualuga na tagoau i ai le itumalo aemaise le afioaga o Magiagi i le aso o le feiloaiga. Ia ae koloso. O a la tua patatua o le mataupu lenei Samoa i le tatou tilotilo ma le matamata? Ua maea le filiga a le Faamasinoga. Ua maea le sailiiliga ma le suesuega. Lautimuia, 100% leai se mea na faaletonu. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 100% leai se mea na faaletonu. Tulai, tautua lou itumalo. Ou mamana, sagai ae ai o le tai. Faatino le tomai ma le atamai ua ia te oe. Faatino le poto ua ia te oe e tautua ai le itumalo aemaise o Samoa potopoto. Samoa e. O le tasi lenei o sui ua tulai mai sa faananau i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o lona tomai, le agavaa. O se tagata e mautinoa e lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou e i ai lona sao, e i ai lona aoga ia Samoa ma ona tagata. Ae i le taeao lenei Samoa e aso 12 lenei, ioe, Aperila 2023, sa talia i ai le faaiuga a le Faamasinoga, lea ua aumai le tali, Suipi oe! Foi laia le viiga i le Atua. Alalaga ma faafetaia, o ifo e fai Pasoa ma sisiva, pati outou aao, pepese ma i le suafa o le Atua o Sapaota. Sa talofa e. Na tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago, a ua e tietie i le tua o le taika, saofai ai i ina. Aua e te oso i lalo. O le a le mea ua tupu? Lou tamaliiaga e ese le taua. Le tupuaga. Le matautia lena o le polokiki e aafia ai nei ma taeao. E le faigofie. O le upu tautino Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, e le faigofie foi le fetalaiga ia Samau Timani. Tulaga o le faananau i le tofi, tele foi lona taua, le tomai, le atamai. Ae o le filifiliga a le itumalo ma ona tagata, o lena. O le taua lena o so o se atunuu ma faiga filifiliga a so o se itumalo ma ona tagata Samoa, o fea lava e agai ai le maualuga o le paia ma le mamalu o Samoa e lagolagoina ai se sui a tauva, le tofa lena. O ou tuualaga i le malolo a le tamalii, ua le o lea. Ae taua foi le sailiga e saili ai le Tulafono, ua manino ai e sese si au mea sia na fai. Ua manino ai, o le aualii ia e na tau faaosooso ia te au. E le o ni tagata lelei. E le o ni tagata lelei i latou. O le a la le tuapatatua o le mataupu lenei ma le faaiuga a le Faamasinoga lea ua aumai, ua suipi ai ia le Afioga ia Lautimuia Samoa, tikoa ai ma lupo. O le upu tautino lena. Leaga e i ai maga o le mataupu lenei. Ua atili ai ona tiko le upo'o lenei. Laina ia Lealailepule, Rimoni Aiafi ma le vaega. O ifo e sapo. So o se tagata e lagalaga Samoa ai, ua masani na muagala. E gagali e loata o latou tama'i mai lima. Ia, nei luga lea o se mea e fiti so talu ai le manao, le lagalaga talu ai le taumafai e faaleaga le va nonofo ma le va tapuia. Faafetai i le tapuaiga a le itumalo i le tupu mai le maualuga o le itumalo i le saofaiga i le faafalepoluga aemaise o faletua ma tausia o lave le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Ae a tupulaga seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Malo le tapuai, faafetai le faatoatoa, ua tali le Atua ia outou tatalo. Ua tulai mai ai le sui sa outou filifilia e avea ma tamā o le itumalo, e avea ma faipule o le itumalo, le afioga ia Lautimuia Uelese Afoavai. Ia faamanuia le Atua i lau afioga i le tofi. O a ni mea o faaletonu, lafoai laia. Lafoai. Faasauni i lou sa. Fai ma le fiafia. Ia fai mea uma ma ia taimua le Atua. Mulitai le Atua i le ola faatauvaa, ma ia aoga le soifua e tautua ai le itumalo ma ona tagata, ae a Samoa potopoto. Faamanuia le Atua o Sapaota i le tulai mai ma ua toe suipi ai. Na le gata ina suipi i le faiga filifiliga a Vaimauga i le 3, ae ua suipi i le Tulafono ma le Faamasinoga. Ue, talofa e. O le Aso Sa o Tinā le Aso Sa nei. O tinā o Samoa ma le lalolagi atoa. E ese le taua. O tinā o tausala o le ta atunuu Samoa. Ua le gata o le paepae o latou i aiga, nuu, aemaise lava le lotoifale o so o se aiga e malu i ai le agaiga ma le saofaiga. Ae fai mai o latou foi o le auli e faamafolafolaina le va nonofo ai, a ua le gata i le fale o matai, ae a le tapuaiga a faletua ma tamasi, le Ekalesia i totonu o nuu ma afioaga. Amuia tinā ma Samoa potopoto o lo o soifua mai pea o latou tuaa tinā. Ia, e ese le taua o lo outou aso. Talofa e i la outou galuega fai. Talofa e, leaga o le upu tautino o so o se tamā o lo o i ai i tua se tinā lelei, au lelei, amio lelei, fai mea lelei. E le fesiligia tagata o lo o tu i uma, oe le tamā. Ua aafia le soifua ma le ola o tinā, o tausala, o feagaiga, o i'oimata, o le mea uliuli le mata, oe le tamā, ma pali'i le tamapaua ae le pona. Talu ai le matamataita o le tiapolo i totonu o aiga ma mafutaga mafanafana. Ae ua manino le saofaiga, le folauga, le asaga i le galuega e ese le taua a so o se tinā i totonu o aiga, nuu ma afioaga, itumalo, e oo lava i lo ta Malo ma le Ekalesia ma le galuega paia a le Atua. Ua taunuu le asaga ma le folauga i le faamanatuina i le aso 14 o lenei masina o lo outou aso tinā. E momoli atu ai faamanuiaga ma moomooga alofa o le polokalame a le Tamapaua ae le polago Papalii lenei ma lona au aiga i tinā uma o Samoa, amata mai lava i nai ou tuaa tinā sinasina. Ioe, talofa e, talofa e i nai ou tinā. O outou o ou tinā. Ioe. Leaga ua fai si leva ona valaau le Atua i si ou tinā. Talofa e. Talofa e. Se tinā e fai o le gautaala i lana gaioiga, ae o se tinā e tilotilo uma i ai lo matou le itumalo, mai lava i le aloalo e oo lava i le moana, le sailiga aua lava le tausiga o lana fanau ma lona aiga, e oo lava i le Ekalesia, le nuu ma le afioaga. Talofa e! O le sea, le loli, aliao, kuikui, so se ituaiga figota o le gataifale. E numera tasi si ou tinā i totonu o lou nuu ma o le upu toatino. E paso toeaiina i a lakou maa kaifee. Ioe. Talofa e i si ou tinā. Numera tasi le mea tau fee. Ia, ona kaka'i lea o se tau fee i totonu o lou nuu Samoa e. Le atunuu pele, si ou nuu e pele ia te au o Safatoa. Ia, talofa i si ou tinā. Si ana tau fee na tausi ai lana fanau. Fai ai le taulaga ma le alofa o le faifeau. Faaooga ai si ana fanau. Ae tou te iloa le mea malie. Mai ia vaitau o le gataifale i si ou tinā i tulaga e pei ona i ai le fagotagā, e tumutumu lo matou faleoo i toeaiina ma tagata o le matou nuu e tausasami. O le mea malie lea. Ae ua ou matua ma ua alofagia e le Atua le fanau a le loomatua. E le i i ai se safaatoa, tulou le nuu ma le afioaga. E le i i ai se isi o lou nuu na latou faamaumaua se seleni, se sene e faatau ai le taufee lenei. O le upu tautino lena. Se i vagana nuu ma afioaga tuaoi o lou E agalelei tele i le tufono ma le tuualaga a le tamapaua ae le polago. Taufe! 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 Io. Ae tumutumu lo matou fale i toeaiina o le matou nuu. E le i ai se upu po o se isi lava faamatalaga e tali le ata e le toeaina ma le loomatua. Tasi a le auga o aute o lagona ma faamoemoega, ia faamanuia le Atua o Sapaota i le aiga ma ia manuia le fanau. Ia manuia le Aso Sa o Tinā ia te oe le tinā. Aemaise o nai ou tuafafine, tinā uma e tau ia Papalii le tamapaua e le polago. Ua fai Aso Sa Tinā ma faamanatuina i le Nofoalii a le Atua. Ae mo tinā uma o Samoa i nai ou tinā ma tuaa sinasina, ua le gata i le tapuaiga i fanua Aotearoa ma so o se atunuu o le lalolagi. Faamanuia le Atua i lo outou aso. Faamanuia foi le Atua i le tinā o si au fanau ma le tausiga o Papalii, le tama paua ae le polago. Tinā uma o le au aiga o Papalii i le polokalame lenei. Momoli atu faamanuiaga a le ta polokalame ma ia outou maua uma se aso sa paepae matagofie filemu felanunanuai. Ioe. Mai ia te outou le olioli ma le fiafia e patipatia ai le agalelei o le Atua i le Aso Sa o Tinā i lenei tausaga 2023. Alofa tele Papalii ma momoli atu faamanuiaga mo tinā uma o Samoa. Fai mai le autu o le lauga Papalii, e tamapoua ae le polago i lenei taeao i galua Samoa. A kogi i fafo e le Faamasinoga i le taeao lenei le tagi a Sa Mau ma le Heropipi ae ua suipi Lautimuia ma le Here Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Miau! O le ta polokalame lena Samoa e tau ina ia i ai le agalelei o le Atua o sapota, ia i ai faamanuiaga i luga o oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii le Tamapaua. Amata mai lava i mauga tetele i le tapuaiga seia oo lava i se aupito itiiti o le autinei faamanuia le Atua o sapota, taitai o le ta atunuu, ia i ai le manuia o le Atua. Le aufaigaluega totofi a le Atua, mana le upu, ma ia saga utu puipuina pea outou fofoga aua lava le vaa folafola o le ola ma le faaolataga, le finagalo paia o le Atua. Ia ia pau pea le fatu lelei e tupu ma ola i finagalo ma le loto o Papalii. Lou au aiga, faafetai, faafetai tele. Outou aao. Faafetai. Subscribe i le ta polokalame o le tuufono lea ma le tuualaga. A Papalii le tama. Faafetai outou finagalo tusitusia ma faaalia. A. Faafetai tele. Faafetai i le gagana faaaogaina. Ioe. Ia ngai mea laiti gane mo mea o tugatuna. O le tala lea Papalii i le auvale lea o lo o ioe, lauvavale mai i ta polokalame Samoa. Mo mea o tugatuga o le tino. Ioe. Vaivai tele. Vaivai ma valea nei tagata. Ioe, pei ni tagata e le i aoaoina. Ia, anyway, faamagalo pea i ai. Ae momoli le agaga o le faafetai. Faafetai tele i lo outou paia ma lo outou mamalu i le lagolagosua. Ola la outou auauna lenei au Papalii Fio i Vaa. Taula mo le lua o le Tamapaua ae le polago ma le tufono ma le tuualaga. Ili le pu mai le aai o folauga i Aukilani nei. Poka e tatou feiloai i le faaiuga o galuega fai ma le ta polokalame i lenei vaiaso sa Samoa. Mai le taimi nei, mana lau tapuaiga, mana lau faafogafoga. Soifua. Manuia oe Samoa.